Maya payabak po kaya katamongan. Kaniting banal kapag masusyan, iabetala po ka rin kaya katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan the Rizardas and Luz Medina and family, Frank and May Valdez and family, Resurrection family, Lori Jimenez and family, Alfredo Jr. and Amelia Julian and family, George and Thelma Lintag and family, Irene Legutan and family, Rebecca Erese and family. Para king Aldo ng Kebaytan Veronica Luis Patawaran, para king ligtas ng pamaglakbe Christian Lee Canlas, para king Special Intenciones Dari Julie Fel Villanueva, Maris Pabustan, Jeremy Sunga, Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Ivan Vince Ilagan, Joselito Garcia, Dick and Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Regis Evaristo, Justin Gabriel Angeles, Jonel Pamintuan, Kenneth Carreon, Marcus Anferne Espiritu, Frances Lian Alapitan, Noemi Lusung, Ann Bea Sapnu, Renz Nicolo Texon. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Father Raul de los Santos, Remio Pangan, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Ronnie Reyes, Perry Deirit, Nida Villanueva, Rose Tiglao, Milger and Antoinette Javier, Clarita Doruelo, Federico Imana III, Clifford Ray Umali, Arnel Lagman, Josie Angeles, Librada Agustin, Bonifart Gonzales, at ding sablang kapatad ama sakit, at ding sablang ating COVID kasalukuyan. Para king pamantabi at proteksyon ning banal na espiritu, king pamilya ng Ani Rason, pamilya ng Antonio and Josefina Guevara, pamilya ng Alfredo Jr. and Amelia Julian, pamilya ng Bert and Angie Bautista, pamilya ng Imelda at Clifford Ray Umali. Para king alangagang kapainawan da rin kapatad tamong Mayango Nabie, Di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla and Olga, Mario, Arsenia, Siriaco and Rodolfo, Emiliano and Nieves, Jose, Trina and Perla, Benedicto, Mark Romuald, Felicidad, Victoria, Walter, Jernan, Lionel, Wilma, Juliet, Leticia, Josephine, RJ, Martina, Marian, Remedios, Felicidad, Robert, Edward, Elena, Estrella, William, Corazon and Paulina, Divina, Francisco, Armando Sr. and Estela, Alita, Marcial and Oscar, Roberto, Irene, Nicolas and Ener, Teodoro and Catalina, at ding sablang kaladwaking purgatorio, at detangala ng makagan nakapakarela, at ding sablang mete ulining pandemya. At makanyan mo naman, para king kaligtasan ng balang metong, at king kaligtasan da rin kaya katang frontliners laban king COVID-19.
Kilagyo ng ipampo ning anak, ampo ning banal Espiritu, Amen. timawa na katamo ning kakamalkamala ng daya ning kordero ning ginutang Jesucristo, ing Dios binangunet ibat king kamatayan at kapamilatana mi pagkaluban tamong kasalpantayanan at kapanaligan. Mananunasa ng Ginong Jesus as sinubling mebye, mantabay ang parati kay kayungan. At kaya ka atimurin. Mititipon tamo pungeni ang timong metong balayan Kristiyana, ban pagmasusyan tamo ing katlo ng Domingo ning pamanyubling mebye ning Ginoo. Malungkot tamo uling king dala ning biye, sinugat taya ing kay katamong Ginoo, kapamilatan ing kay katamong pamikasala. Adwan tamong eni ing kapatawara na kay katamo. Ginong Jesus, iagkas meke kami ing kay kangamano ning pamamatawad Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Hesu Kristo, manatili kang kayabemi at makiagnan ka kay kami king dala ning biye, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, palablaban mo ring puso mi, kabang sa salita me kay kami ing kay kang mensahe, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Dios sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawa da rin kasalanan tamo, midalata sana king biye alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, ing dalaning diemi binayang makapagal, uling ing dalan daring pamaglakbe. Dapot ibieme ke kami Yesu sa anak mo, anting kayabe aming maglakad, apataba ka ring puso miking lugod at saya, panatilian meng pipiraso king tinapening kayang sarili, ababiete tagan ke kami, buklat mula naman ding matami, banakilala miya ka ring kapatad ming matamle puso, at misasakitan, banakit da ke kami ing ditak muman, king kasalpantayanan mi king sinubling mebye Ginoo, at king mabibiye, manggaman king alanangga. Amen.
Makiramdam tabo ngeni king amano ning Ginoo. Kayo mismo, unity. Puriyan at elagana ng makapauna king mabiyaya Jesus ke kayo. At ikayo peteye inyang pepaintulot yung ipakure king krus ding marawak ataw. Dapot pepasublyaning mening Diyos, linigtas ni king upayanan ning kamatayan, uling malyari kapilanman, ing bihaganin ning kamatayan. Uling sasabyan ng David, inggil keya, ikit ke ing Ginoo, at yuking arapan ko kapilanman, at yuking dani akong wanan, ban eko maligalig. Pauli na niti, mesayaya ining puso ko, at ing dila ko, daralit siyang mitmong tula, ing katawan ko, miyat dana niya namang matibya kapanayan, uling eka payinggulot king kaladwa ko, at eme paboren king labwad daring mete, ni emo payintulot king ingkekang banal, takman niyang kasiran. Pepakilala mula ka na ako ring dalan apainturo king biye, at katmuan ko king tula, uli na ningatsuka king siping ko. Kapatad, naalingad ning ninuman, king i David ake katang pipumpunan, metene at mikutkot, at syupa busal tamo ingkeyang pansyon. Antina ning metong yang propeta, at balo na kinging Diyos, pengakunat simpakeya, inggewaning kayalili na, bilang ari ng metong karingkeyang palipi, ikit na ng makapauna, ing daptanan ng Diyos, inya ingkeyang sinabi, makayinggil king pangasubli ng miyaning Kristo, yakabud itang sasabyana. Mi paboren king labwad daring mete, makikatawan niyang takman king kasiran. Binangunet pe pasublyan me biyaning Diyos, iti mismong i Jesus, at ikamingan, testigo kami kaniti. Mita siya king wananan ning Diyos, at tinggap ni keya ing banalay espiritu, antimoyim pe ngako na ning keyang iba, ating akakitsut daramdaman ngeni, yapin itang kalam at tutugtog ng labis-labis kaya kami. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Dios. Ing pakibat tamo po king dalit,
Ipakit me kaya kami, O Ginoo, ing dalan painturo king biye. Ulitan tayo po. Ipakit me kay kami, O Ginoo, ing dalan painturo king biye. O Diyos ko, ingatan mo ko, uling kaya ka ako magsantong. King Diyos ka akong sabiyan, ikain ka akong bukod, Panginoon. Ika Ginoo, ing bukod kong pibandyan, ing tula akakong pagnasan. Karinggamat mo, sumayap kong kapalaran. Ipakit me kaya kami, O Ginoo, ing dalan painturo king biye. Ing Ginoo kakuyang puryan, uling kakuyang babiyayang mayap akausukan. Kakong kaisipan, kayayang tataryan, busal naman ning kabengyan. Eka malyaring kalingwan ning Ginoo, uling parati ang atyo king siping ko, matatag ko at eko maugon. Ipakit me kaya kami, O Ginoo, ing dalan painturo king biye. Inya ing puso ko masayaya at matulaya ing kakong kaladwa, pati na ing pamikakatawan ko panatagyo. Emo pa ing tulot ing miras ko king karin ng daring mete, ni emo'y tulot, king dingke kang kakaluguran, dungdungan de ing kutkutan. Ipakit me kaya kami, O Ginoo, ing dalan painturo king biye. Ing dalan painturo king biye, kako papakit me. Siping mo at yu, tulang alang kapante, ing saop mo, magdalang tulang, alang kapupusan. Ipakit me kaya kami, O Ginoo, ing dalan painturo king biye. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pedro. Ing awsan yung igpa, niyang manalangin kayo, ing Diyos amamatol, alang pamangabiran karing tao, agpang king depatana ning balang metong. Uli na niti, gamitan yu ing mabilig yung biye ketiking yato, apan samantala yung tuknangan, king kagalangan, kaya antimong igpayo. Uling baluyo nung nano ing meging bayad na ning pangatimawayo, ketang biye alang kabaldugan amanayo karing ke kayong pipumpunan. Ing meging bayad na meto nga bage amalyaring milako ulaga, kalupaning ginto o ning pilak. Mitimawa kayo king alang kaparang ulaga na ning sakripisyo ng Kristo. Ame nga ring metong abiserong tupang alang dungis o nanumang kapinsanan. Pinili na ning Diyos bayo ya pa melalang ingyato at mi pakilala ya kareting tawling aldo alang-alang kaya kayo. King kapamilatana, maniwala kayo, King Diyos a pepasubling me at pepaligaya kaya, inya ing kasalpantayanan nyo at kapanaligan, makapamisan ngan King Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios, parangalan tayo po ngeni ing mayap a balita. Itamangan po, Ginoong Yesus, linawan meke kami, ingke kang amano, at palablaban mo king lugod ding puso mi, kabang pakisabyan mo kami.
Ginoo mantabeya ke kayo, at keka at timurin. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Kingaldo mo ring ita, igmumuna ng aldo ning paromingo, dingadwa ka ring alagad, papuntala king baryong Ausandang Emmaus. At inya 12 nga kilometro, dayu manibat Jerusalem. Pipagsalitan da ing sablambage milyari, kabang mipagsalitala at mikukotnanan, linapit ya Jesus at mikyagnan niya karela. Ikit de, dapot erebitasang akilala. Kitna na lang Jesus, nano yung pipagsalitan yu, kabang lalakad kayo. Tinuknang la, mitmulang lungkot, nga nakeya ning metong amilagyan Cleopas, ikayo namo pong dili karing manoknangan Jerusalem, ing makibalo karing bage, akay batibat pamong mga palyari karen. Nanong bage nga nang Jesus? Peki ba't da, ding bage mga palyari kang Jesus ning Nazaret, ing profetang mayupaya king dapat at amano, king harapan ning Diyos sa ting sablang tao. Dinimanda re ding kay kaming pamuntok saserdote at ding makatuwanan ning balen, ban miatulan kamatayan at pepapakure king krus. Ya pa naman sanay nga asahan ming magligtas king Israel. Subali pa kaniti, itiya ing katlongaldo, manibatin niyang milyari ita. May bigla kami king belitara, ding mapilan na babaeng kayabemi. Mintala kano king kutkutan nandingabak, at ere disan ing bangkena. Migbalik la sa sabyanda, king menakit la kanong anghel, as sinabi karela, king mabiyaya Jesus. Mintala naman king kutkutan, ding mapila na kayabemi, at makanyanpin ing disanda. Dapot, erya naman ikit, Jesus. Kanita, sinabi ng Jesus karela, kapurulyo naman pamisep, hanggang ngeni eyo papanwalan ing sablang inuladaring profeta, ewari kailangan ing Kristo, dumalan niya king sablang bagay ti, bayo ya lungob king kayang kayarian, at selese ng Jesus karela, ing masasabi ka ring sablang kasulatan, tungkol keya, manibat ka ring libro ng Moises at ka ring kasulatan da, ding sablang profeta, miraras na la, king baryong karelang pupuntalan, at pepawaga ng Jesus, ing isundo na pa, ing pamaglakad na. Dapot pinigil de, ngara, tuki na kayo pamupuke kami, na kayo susulong, lalbog na ingaldo, at daralumdum na. Inya tinukiyang sinalangi karela. Inyang kasuluran king pamangan, kinangwayang tinapi at pepasalamat yaking Diyos. Dapot kaibat, pemiraso ning tinape at binyene karela. Mibuklat la pamisip at akilala re, ya pala, Jesus. Dapot biglayang mewala, king panimanmanda. Ngara king metong at metong, inya pala balamo milalablab katapuso, kabang paksabya na katamo king dalan, at lilinawa na ke katamo ing kasulatan. Kanita mo rin, linakadlat migbalik Jerusalem, disnandalang makatipon, ding 12 metong at ding aliwa pang kayabera, asasabing tutuyaping sinubling mebye, ing Ginoo, pepakit yakang Simon. Ding adwa katao naman, belitara ing milyari kabang dalan, at nung makananureng akilala ing Ginoo, king pamamirasong tinape. Kapatad, ding mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Ikit de dapot erebitasang akilala. Maya pa abak po kay kayungan. Masaya tamo pong mititipon,
ban pagmasusyan ing katlong Domingo ning Paskwa. Atin ko nga panalbe meto nga reality show kanita king aliwang bansa ing kayang title Undercover Boss. Ing konsepto na niting palabas, itang boss, itang mikibandiking kumpanya, mag-disguise yang antimong customer o kaya naman job applicant king sarili ng kumpanya. At ing tagimpana, ing goal na, lalawen ne nung makanano lang makitungo ding empleyado na karingaliwang tao. O nung makanano reng pagmasabalan ing kumpanya na at nung makanano reng kilala ing boss da. Miyayaliwang empleyado, siyempre, miyayaliwang pamakitungo, miyayaliwang empleyado, miyayaliwang panugali, at inang very accommodating, at inamang alang pakialam karela, atin mo namang masipag, atin mo namang tamad-tamad, ating very courteous, atin namang masungit. Bandang tauli na nitang episode, payawus dongan detang anggang empleyado. At magpakilala ya kanita itang boss da. And of course, as expected, may papakirutla. Miyayaliwa yung maging reaksyon na rin empleyadong akarungot na. At inang masaya, at inang marine, at inang mag-explain, at inang tayimik, at inang masuelo, at inang emuapin talupa. Kapatad king Ibangelyo, Yesus, may ngariya namang undercover boss. Kabang dalan kanu papunta Emmaus, may kiyagnan niyang lalakad kari Cleopas. Ikit de, pekisabyan de, pero ere bitasang akilala ing kaluguran da. May ngariyang undercover boss. Kabang dalan pengot nano pa, nanong pipagsalitan niyo, kabang lalakad kayo. At proud na pang sinabing Cleopas, ang tinamong kemuana ne pa Jesus. Aba, ikanayatang tao Jerusalem nga na, ing emikibalo, king hanggang milyari, kingaw sandang Jesus. Nanuwaring baging milyari kaya, nga ng Jesus karela. At sa karakinwento, malungkot ing meging karanasanda. Iya pa mo ing asahan ming magligtas ke kami nga na, o neng sinuplong de, dinimandare, pinakure, at petere, ing asahan ning maging talapagligtas. Kabang sasabyan da siguro ini, imaginan may Jesus, may limayli yaking lubna. Uling agyang makipagsalita no kaya, aba ere pamurin akikilala. Ang ganang sinalangila at menganla. At bayo mapupusing eksena, keta kanong pamamirasong tinape, kanita akilala rane. Pekilala ne karela, yapin i Jesus, yaing kaluguran da, yaing boss da, ing ginong mesambot king kamatayan, ang eni minyambot king pamanyubling mebie. Anya ngarang realize dening adwang mi kaluguran, anya pala dem puso tamo, milalablabla, kabang pakipagsalita na katamo, lilino no ke katamo ding amano. Ya pala, inggino, tunepin, mabiyeya, antimoing abalitan tamo. Kapatad, ingkutang, ono mong ke kamilyarita, ono mong inggino, ya mismo, big disguise ya, king arapan mo. Nano kayang gawan mo? Nano kayang maging reaksyon mo? Nano kayang panugali, ingipalto mo? Kanining undercover boss, amikilagyong Jesus. Halimbawa, kinatukya, king pasbol ning baleyo, antimong pulubi, at kukutang na, may kipagkwento ya, makanano may kakilalay nga pong Gino. Nano kayang maging pakibat mo? O kaya, kabang atsuka king elevator, o makapila, may kiyagnan niya keka, antimong kaopisina, o kaya beking obra, at kitang nakeka makanano kang magmasabal king para mong tao. Nano kayang pakibat mo? O kaya may ngutang yake ka,
ing taong malilili, may kakilala at nga na, no ka rin ning dalan, papunta banwa. Balo may kayang ituro, o po tagalangi ka mismo, malili ka. O namang migdisguise nga pong ginu, banlawen no, nung kakilala tayang talaga, at nung makanano tayang pamingwa, at o namang ing pakibat tamo, karin niya magbasi, nung mirastaban wawali, no karin ka kaya pulutan, kay bat mong mekibat. Kapatad, agyang timan-timan tamo king eksenang dimdam tamo king ebanghelyo. Kabang magdisguise siya nga pong Ginoo, kare Cleopas, pumalawot, malyari muna maniti kay katamo. Malawot ing gawa na naman nga pong ini kay katamo mismo. Ya mismo, papakit ya kay katamo, antimong kaparang tao. King lupa na ning kalulo, king lupa na ning talapagobra, king lupa na ning kaluguran, kapamilya, kapatad. At oy misanang maging lawe tamo, king aliwang tao. Pablasang may kwalta tamo, may biyasa, may santing, may lagu, matasta na lawe king sarili at mababa, ing paglalawe, karing aliwang tao. Ali, uling tabalo, undercover bossing nga pong Ginoo. Tabalo, mabiye nga pong Ginoo, king parang tao. Aga nakakepo ing meto nga kanta, ing kanta daring Jesuita. Ing title na, Jesus na aking kapatid. Nga nanitang lyrics na, Jesus na aking kapatid, sa lupa ay bumalik. Iyong mukay ibang-iba, hindi kita nakikilala. Jesus na aking kapatid, putikan man ang iyong sapin, punit-punit man ang iyong damit, naway ikay mapasa akin. Jesus na aking kapatid, sa bukid ka nagtatanim, o sa palengke rin naman, ikaw ay naghahanap buhay. Antimong paganakaki katamo, ing Diyos mabiyeya, karingaliwang tao. Nya saning lawe tamo, ing turingan tamo king balang metong kapatad. Pamilya, kakaluguran, ela stranger, ela mababa, kay katamo. Kapatad, nung maglalawe tamo, king paligid tamo, nung lawen yoreng siping yung eni, akakip me kaya, o abibitasa, ing Ginoo, karela. Akakit me kaya nga pong Ginoo, king lupa na ning asawa mo, king lupa na ring anak mo, akakit me kaya nga pong Ginoo, king pangamano na ning siping mong bale, o kaya naman king pangimot na rin kakilala, o king panyawad ng saup, ding mo bitasang kakilala. Akakit me kaya at abibitasa ing Ginong Jesus. Kapatad, ibat na pamupungin ning Domingo ning Emmaus, ituring tala pong kapara ding aliwang tao. Daptanan talang mayap, ituring talang kapatad, ing kagalangan, ing eta kakalingwan, banon sakali man ing Ginoo, yapin ing kayarap tamo, akwa tamong mikuswelo. Potang itamo naman nga kayarap na ning Diyos karin king banwa, di na nakatamong maya po oras, uling akilala nakatamo, antimong taong gagawang mayap at tuturing kaparang tao, karengaliwa. Kapatading Ginong sinubling mebye, king tao, paneyang magbusal pane. Ing panagkat na ning panauning Paskwa, sana pagdulapan tayang pane, ingapong Ginoo. Aldoldo ning bietamo, kilalanan tayang mabye Yesus, king lupada, ding parang tao. Amen. Talakad tapo. Ipasyag tamo pong ini, ing katamong matibe kasalpantayanan king Ginoo. Sasalpantaya ko, King Diyos sa ipang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong nga ginutamo. Pengatli king upayaning banal na Espiritu, may bayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato,
mi pako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliyang mebye. Pepaitas yapan mo, makalukluk wananing Diyos, ipang mayupayang tutu. Ibat ka rin, magbalik ya naman keti, ban mukum ka ring mabye, ampon me nga mate. Sasalpantaya ko, king banal ay espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangpasublirang meding mete, at king bie alananga. Amen. Manalangin tamo para ka rin kay katang sarili at para ka rin kay katamong kapatad. Batang mabiyasa, nung makanano tayang akilala Yesus, balang akatagmu tayo at bingaliwang tao. Ngatang manalangin, Ginoo ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Ginoo ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Ban potang maglakbeta mong kayagnaning Ginoo, ibuklat no ring matatamo at ipayabot ng akilala tayang lalakad siping tamo. Manalangin taking Ginoo. Ginoo ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Ban potang sa salita tamo ing malilyari, ibuklat no ring matatamo at ipayabot ng atalastas tamong at yukaring kapalyaryaning kaya katangbie. Manalangin taking Ginoo. Ginoo ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Ban potang babasan tayo ing mayap a balita, ibuklat no ring matatamo at palablaban no ring puso tamong makiramdam keya. Manalangin taking Ginoo. Ginoo ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Ban potang pipiraswan tayo ing tinapen ning Eukaristiya, ibuklat no ring matatamo at kapnwa na katamong tula, uling akatabno tayo. Manalangin taking Ginoo. Ginoo ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Ban potang akasulo tayo, ibuklat no ring matatamo at ipayabot ng irake tayo, imbalang metong at metong kaya katamo. Manalangin taking Ginoo. Ginoo ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Ban potang akatabno tayo, ibuklat no ring matatamo at ipayabot ng umetamong alang pamagalinlangan. Ban pakilalaya karingaliwa. Manalangin taking Ginoo. King lugod mo. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamo. Iuli no sana king kayaryanang maligaya ring kapatad tamong meyango na biye. Ipagkalam na sana ing kapag nasandaring pamisa, ipanalangin talaking Ginoo. Ginoo ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Ngeni po adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ginong Jesus, maya pingatsu ke keting kayabe mo, sopan mo keng mirarake king kekang kapanayan at tula king balang metong ayakatagmumi, manatili kang kayabe mi, ngenit manggaman king alananga. Amen.
Kalakad tapo para king insenso. Lugayato munta kayo. Masanting nga balita munta kayo. Mga tayo kinmabilugayato munta kayo. Manalangin kayo kapatad, baning kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, anubos mayupaya. Tangkapanin sa aning Ginoo, iting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katangi ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginong Jesus, ingalang likat mong pangayat siping mi, yaing kay kaming kalasag at pagmulan ning tunetula. Gawan mo kay sanang parating ating kamalayan kaniti, ikang mabibi at magari, manggaman kingalanangga. Amen. Inginu mantabe yake kayo, At kaya ka atimurin, yat nayo ring puso yo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan na kamparati at numan karinoy pa Diyos kingalananggat lubos mayupaya kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Pupuryan da ka king lubos maragulatula kanitingal doning Paskwa inyang i Kristo meging sakripisyo Paskwal miya yang tunay kordero amilalako king kasalanan ning yato king kayang kamatayan sinintang na ingke kaming kamatayan king pamanyubli ng mebie, linarina at binalik ingke kaming bie. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karing banwa, daralit mi ingke kang ligaya. O banal mong impa, karapat dapat na kang purya ning meto ngayato, uling king kapamilatan ning ke kang anak Yesu Kristong ginumi, at king kayo payaning banal Espiritu,
Dininan mong biet kabanalan ning sabla, alakang tuknang mamaus king ke kambalayan, ban manibat king kaya slag ning aldo, ang gana king kayal bugnam, ing dalise daon miyampangya, bilang kapanyamban king lagyo mo. Oy pa, pag-amwa mo mi, pabanalan mo sana reting ayin king ambuning ke kang espiritu, ban para ke kami, magawalang tinape, magawalang katawan at daya, ning ginuming Jesucristo, aminaos ke kami, ban pagmasusyan miya, iting Eucharistia. At tatandanan mi pa, kanitang bengi ami panganyayaya, kinwane ing tinape, pesalamata nakat pinuri, piraso ne, dinwang ne karing kayang disipulos at ngana, kwananye iti ikongan at kananye, iting kanakong katawan, midawon niya para ke kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan kinuwaning kalis, pasibayo na kang pepasalamatan at pinuri, dinuwang ne karing kayang disipulo at ngana, kunanye iti ikongan minumko kaniti, iting kalis ning kanakundaya, ing daya ning bayo at alananggang tipan, amibubu para ke kayot para karing sablang tao, banke tami patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti, antimong pamigagana kayo, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, oy pagaganakan ming kamatayan ning ke kang anak, aming abos ke kami, ing kayang maligayang pamanyubling mebye, ating pamaitas na banwa kabang panayan miya, ing panyatang ng pasibayo. Inyadaraon miya ke ka, bilang kapasalamatan, iting mabye at banal as sakripisyo. Balikdan me pag-amwa mo mi, ingayayin ning ke kang Santa Iglesia, at lawen ming midawon king sarili na, pauli ning kamatayana, ikwa na kaming sinut keka. Pagkalam mo, king i kaming misulusulo king kayang katawan at daya, mikatmon kami king Espiritu Santo, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu, kang Kristo. Gawa na kesa ng metong ay langanggang dawon keka, at papalyarya na kaming mirakayanan, king pimamanan ding kekang banal. Muna kambe ng Maria, kapilanman Birhen ay induning Diyos. Kaya benang Jose, ing kayang esposo, kayan tabe daring apostol, ding maligayang martires, ding sablang banal, pauli ning pamamila tanda, manalig kaming mirinan kaso panalang patanat, king arapan mo. Oy paiti sanang ayining pangasut mikeka, mamungay ang kapayapan at kaligtasan, para king mabilog ayato, pasiknangan me kasalpantayanan at lugod, ing kekang Santa Iglesia, akasalukuyan maglakbe ketiking yato. Kambening ke kang talasuyo, i Francesco ing papami, ding ke kaming obispo, i Pasiano at Florentino, ding sablang obispo, yamong piting ke kaming kura paroko, ding sablang pari, relios at magpari, ating mabilog mong balayan ay natbus ning ke kang anak. Oy pa, pakiramdaman mong mit mong pakalulo, ing panalangin, ning pamilya mong pinulong mong talakad arapan mo, lunusan mo mga tipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasawot. Ganakan mula naman ding kapatad mi, ame ang unabiye, ding sablang keka, me matulat memon na ketiyato.
Malugod mo sanang tanggapan king kekang kayarian. Anong nuke manayang magkamit lubos king ligaya mong alananga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na pagkalub mo king yato, ing sablang bage mayak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keya, ibang mayupayang tutu, kagum ning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alananga. Manalangin tamong eni, kawangis ng Kristo. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marop, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopa ning kekang pakalulo, parati king may kabyus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong ke kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alananga. Oy pahing ginuming Jesucristo, as sinabi ka rin kay ang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, kapayapan ko, babye ko kay kayo, emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, no nelawan mo yung kasalpantayanan ning kay kambalayan, pamayapan mempong bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, mantabay ang parati kay kayungan, At kaya ka atikmurin. ipakit tamong eni, mikakametong tamo king lugod at kapayapan. Kapayapan po kay kayo. Kapayapan po kay Peace be katao. with you. Peace be with you.
Nyo, Jesus, ing sinubling mebye Ginoo, ing kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yato, mapalad na ring mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap keka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen.
Please stand. Manalangin tamo, oy paming malugod, baliktan meng mitmong ganakaing kaya kambalayan, at kapamilatan dareting misteryo ning Paskwa, idala mo kaya sana king ligaya ning pamanyubling miye, itiaduan mi, kapamilatan ng Kristo ginumi. Luklok tapo for some announcement. Marriage bands announcement. Groom, John Patrick Torres Kiwa. Address, Phase 1, Block 10, Lot 17, St. Jude Village, San Fernando, San Agustin City of San Fernando, Pampanga. Parents, Rodrigo Lumba Kiwa, Rosario Tino Torres. Bride, Emily Kwan, Paningbatan. Address, Phase 2, Lot 8, St. Jude Village, San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. Parents, Edmundo Pasyon, Paningbatan, Edna Teguihanon Kwan. Place of marriage, San Guillermo, Paris, Villa de Bacolor, Pampanga. Date of marriage, April 30, 2023. On behalf of our parish priest Tamong Pit Valencia, we would like to thank Reverend Father Asen John Cruz, Director of Formation Philosophy Department of Mother of Good Counsel Seminary, City of San Fernando, Pampanga, for celebrating the Holy Eucharist with us this morning. Among dakal pong salamat. Palakpakan tayo po. Talakad ta po. Inginu mantabe yake kayo, At kaya ka timurin. idukuyo ring buntukyo, at manigapo keng bendisyon ng Diyos. Akatagmutaya ke tingeni ingginutang sinubling mebye, pisyag ne ke katamo ing kayang amano ning biye, at piraso ning tinape ning kayang sarili para ke katamo. Isalita taya sana king metong at metong, ing amano ng palablab mitmong kapanaligan karing puso tamo. Manano na sanang itamo ing maging tinape ng babyesi kanan, karing sablang makapadurot ke katamo. At dalan yung kayabeyo ing bendisyon ning Dios ang mayupayang tutu, ing ibpa, ing anak, at ing banal na Espiritu. Amen. Ing kekatang misa, mayarine, umena ko king kapayapan, banluguran at suywan ing Ginoo at parang tao. Aleluya, aleluya. Salamat King Diyos. Aleluya, aleluya.